Tinini ustori hinke Rahul bai pantui, borok khorok nei agyo uskulo porilai tongpuro, Hamjakma Kwrwi laimani. Tei o jorao borok khorok ni no class 12 lo porilai tonglaio. Hinke Rahul no puila swkang pantui no Hamjakma hnei sawo. Tei borok khorok nei agini simi no sinim laijak. Tamoni hinke borok khorok nei uskul thansa wngma bai. Tei pantui Aswkheno borok Bwkha Bwkha Philik phalak rok wngya. Haikhe oboni bagui no pantui no Rahul agini simi no kisa hamjakgui tongo. Haikhe no bo afro pantui no sarak ya. Phiaba bo tabokhe jora kwdwkma nasimang bwkha tongui manjakliya. Oboni bagui bo tabokhe pantui no Hamjakma hnei no sawi rokha. Tei pantui bo Rahul no sawi mano. Rahul bono agini simi no kisa hamjakgui tongo hnei. Haikhe pantui bo Rahul no obo haikhe no goskewi rokha. Haikhe afroni simi hinke no borok khorok nei daily no uskul rogo kwnui khaiwi tonglaio. Tei jono waisa bwkhani kok rok salaio. Tei hor rogo bo hor kuthuk khaiwi. Horni 12:01 kahai rok WhatsApp simi text khai tonglaio. Haikhe obo haikhe no borok khorok ni Hamjakma talsa talnei hai wngwi thangkha. Tei o jorao 15 August ni sal bo sop khaiwi tongo. Hinke no afro borok khorok no berailaiwi enjoy rok khailaikha. Haikhe afro Rahul pantui no bini nogo tilangwi thango. Bini ma babu songbai malai rona bagui. Tei bo pantui no bini ma babu songbai malai ro baikha hinke no. Tei waisa nogo no kifilwi tongwi roi phika. Talsake borok khorok ni exam bo ganda sok paikha. Haikhe afro borok khorok no kok dilaio. Jesini exam rok paya saksung kwnui malai laiklak. Tei Kebo Buchinai call message rok khailaiya. Haikhe obo haikhe no borok khorok ni malai laiya 1 month kahai wngwi thangkha. Tei borok ni exam wngna bo 15 din no tongrwksibo. Phiaba Rahul hinke Aswkheno pantui no muitomani bwkha tongwi manya wngbo. Bo jephru phano pantui no manno muitomani tongo. Bo kwrwi khe tongwi manya hai wngwi thangkha. Tei bo pantui no call rok haikhe hinke bo mobile switch off hnei no sawo. Haikhe bo pantui bai malaina hnei borok barao thangkha. Tei afro bo bini nog lamao khe nasingwi tongwio. Bini bwrwi bofar phataro ongkor no hnei. Haikhe srapsa tongkha hinke no pantui nog ni ongkorwi paikha. Haikhe afro borok khorok ni malaiwi tongphuru. Pantui ni bini kaka nogwi ro paikha. Haikhe joto no pantui ni bini nogo bo sawi manbaikha. Hinke no bo bini nog borok rok bai kutukjakha. Tei o swla no yakarwi rodi hnei rok bo himjakha. Hinke no bo Rahul no call khaiwi bebak no sawi khanamribo. Tei ano khaiwi nakhpaisiri hnei bo Rahul no sakha. Hinke no Rahul bo bono hamjakgui tongma bagui bono thangnai kha. Haikhe obo haikhe no borok khorok nei cherai jorao no kaijakgui bwsabo khorok samankha. Tei obo haikhe no borok khorok nei nupung khalaiwi kaham khaiwi tonglaio. Tei Rahul hinke je manmani samung rok khaiwi kisa misa rang puisa rok ajeo. Bini bwhui bwsano charina bagui haikhe pantui hinke nogo tongtwtwi no je manmani nog ni samung rok khaio. Hinke aswk jora no tinini ustori. Tei ni rok bo janijak ustori ro horna musungwi tongkha hinke ang bai Facebook simi kwrwngwi mano. Description no link roi rojak tongo. Tei norogo ustori no khnamwi bo hai wngjakha comment khaiwi sanani tapok di. Tei jara channel o kwtal wngwi tongkha hinke please like tei subscribe khainani tapok di. Tei bo norok ni subasa manai bwskang next time no video kwtal tubui khai manna. Tei ke hambai aswk jora no video no paithak jora naina bagui.